Asia, Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Luka tumpi 2, a fate 36 ihsin 40 tiang. Nunau profet pakhat Anna an timi a um ih, amah cu nuhmei a si ih, Asher hrin Fanuel ih fanu a si. Kum 7 sung lawng pasal a nei ih, amah cu kum 84 a si. Nitin biakinn ah a um ih, a sun a zan in Pathian a biak ih, rawl ul in thla a cam ringringtu a si. Jesuh biakinn an thlenpi laifangah a ra thleng ve ih, Pathian a thangṭhat ngaingai. Cule Pathian in Jerusalem a luatter ding a si tiih a hngaktu pawl hmuahhmuah hnenah naute thu cu a sim ciamco. Joseph le Mari in Bawipa ih daan ih a fialmi vekin tuah ṭulmi pawl an tuah ṭheh hnuah Galilee ram Nazareth khua an inn ah an tlung. Naute cu a ṭhang vivo ih a cak ngaingai. Amah cu fimnak in a khat ih Pathian thluasuahnak a parah a um. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Fala le tlangval duhdawtnak hi cu parmawi hluan in a ziam mai ṭheu. Rualṭha duhdawtnak khal zan mang bang le nu le pa duhdawtnak, u le nau duhdawtnak, ramri a nei, caan ni a nei, rinsan tlak a um lo, hringfa duhdawtnak cu. Cem thei lo, kang thei lo mi duhdawtnak, Calvary Cross par in luang suak tinung. Agape duhdawtnak, sung Pathian duhdawtnak, agape, agape, agape. Kan nunnak le kan damnak a si. Dungso ih feh minung duhdawtnak cu a thawk a thlum a net a khang, tuihsun duh aw zet thaisun ah a ra. Rinsan ding tlak um lo minung ih duhdawtnak, meibul kebai duhdawtnak lem. Agape dawtnak lawng suan ding um sun a si. Cem thei lo, kang thei lo mi duhdawtnak, Calvary Cross par in luang suak tinung. Agape duhdawtnak, cung Pathian duhdawtnak, agape, agape, agape. Kan nunnak le kan damnak a si. Agape cu mairal duhdawt theinak, a cem thei lo, a kang thei lo, a duhtu hrang san mu reng in a luang. Misual in hawl suak ih in rundam cross parah a mak tuk e, hi bang dawtnak a sim kan ning thei lo, a ka pe duhdawtnak. Cem thei lo, kang thei lo mi duhdawtnak. Calvary Cross par in luang suak in um, a ka pe duhdawtnak, cung Pathian duhdawtnak. A ka pe, a ka pe, a ka pe. Kan nunnak le kan damnak a si. Cem thei lo, kang thei lo mi duhdawtnak. Calvary Cross par in luang suak in um, a ka pe duhdawtnak, cung Pathian duhdawtnak. A ka pe, a ka pe, a ka pe. Kan nunnak le kan damnak a si. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Hello. Pathian zaangfahnak in kan ṭha khawm thluh dingah ka zum. Hi tuisun December ni 30, kum 2025 si i Pathian thu thawn tawmawknak kan nei hrih ding. John cakuat pakhatnak bung 2, cang 12 in cang 17, Salm 96:7, 8a, 8b in 9, 10, le Luka bung 2 cang 36 in cang 40 tiang pawl kha siar ding an rak si i, himi sungin John cakuat pakhatnak bung 2 cang 14nak kha ka run siar ding. Tlangval pawl, Pathian thu nan sungah a um i Satan khal nan neh zo a si. Pathian duhnak a tuahtu cu kumkhua in a nung ding, a ti. Hi tuisun ah aw mino, aw tlangval timi thuluah ka run hmang ding. Himi ah ngaitu pawl hrang khalah mino le tlangval pawl hrang lawng si loin himi parah hin kannih nupa le a ngaitu pawl Pathian thu thawn ziangti vekin ha kan Pa Pathian parah duhnak kan nei i ziangti tiang thangṭhat nun kan nei zo maw, ziangti vek i khuasami ha kan si ti pawl hi himi kan mino tete pawl le mi ṭhalai tete pawl a hleice in mino le tlangval hrangah ti i kan run ruahnak a si. Kan zaten ṭuanvo kan nei thluh ti khal thei sehla. I Baibal i tlangval pawl a timi ah a tlangpi thun kan von zoh zuat zo mai ding i, Joshua, Sela, Joseph, Daniel, David, cun tlangval 30, tlangval 400, tlangval zualko ti vek, Jeroboam ti vek, tlangval no, tlangval ṭha ti vekin kan um i, mithi phumtu ding ti pawl tla kan hmu i, curuangah khami i bulpak an sinak ciar kha kan rel lo ding i, tui kan siarmi ah tlangval pawl, Pathian thu nan sungah a um i Satan khal nan neh zo, a timi kha kan ruat sal in, hiti a ti tikah zumtu cia tlangval a rel ti a fiang, ziangahtile zumlotu cun Satan a neh thei lo ding. Cun Baibal tlangval pawl khal hi an nun kan von zoh tikah zohṭhim tlak hlirte an rak si. Cucu Baibal ah hmun tampi ah kan hmu i, cun himi ah Thufim 7:7 sungah cun tlangval aa pakhat cu a um a ti i, ti duhsan cu tui kan san thawi kan von zoh tikah hin tulai kan fale kan tlangval pawl hi, kan mino pawl hi kan von zoh tikah nu le pa i hruai koihnak khal hrekkhat cu rak duh cuang lo, rak lung cuang lo, Pathian a um lo ti vek le Pathian a thei lo tiin si maw, biakinn lam pan duh lo ih, khati vek ih nomcen zawng ih a phunphun a rak umtu tla maw, tampi kan um dingah ka zum nasa. Ziangahtile, kan faate cutiin zu in ih camp ah kan ret ti vek maw, Khristian camp ah kan ret ih malte piangthar deuh ti vek maw, a phunphun khi thuhla rak um ṭheu. Cuti vekin zu le sa ah siseh, nomcennak dangdang ah siseh, kan fale te hi an rak um. Cuang pawl cu hlapi an thlen hlanah le an thlarau hloh ding tiang an va thlen hlanah hin hi Satan sualsawmnak sung ihsin tui tlangval pawl Satan nan neh zo ti bangtukin Satan nehtu a kan si ding hi a thupi tuk. Curuangah Baibal sungah cun mino le tlangval hi dinhmun bang aw vekin a rel, a relnak a um. Mah lawngte, mino hin a huap kau deuh hin a lang ih tlangval pawl ti cun nupi nei lo tlangval kha an si mai ih, cun himi mino timi hin, tu lai ah teh ka thei lo ih, kum 15 in 30 tiang ti tla an um ih, kum 15 in 40 tiang ti tla an um ih, cun hrekkhat cun, kum 12 ihsin kum 40 tiang ti vek ih, mino min cazin rak tuah khal a phunphun kan um ding. Cun kan sim duhmi sawn cu mino timi hin a huap kau ih mino timi ahcun, nunau khal ih a tel thei, fala, tlangval tinak kha, a si thotho ih cun khatlam zawngah le pacang no ti tla an rak phuah ih cuti vekin, no timi hi cun tarhlan le thu kan ruah ṭhat thei caan le kan sinak le ziangkim, Pa Pathian thawi dawr awknak dingah hin caan ṭha a la thei laitu tinak kha si mai. Curuangah, mino le tlangval, dinhmun nih kan run sim duhnak kha si. Thusimtu bung 11 cang 9 ah khan ziang kan hmu ti len, mino na si ruangah zo maw mino na no lai ah caan hi hmang ṭha aw ti si. Cun Timote kuat khat bung 4 cang 12 lamah cun mino na si ruangah zohman in lo nautat hlah hai seh a ti. Curuangah no lai caan hi hmang ṭha aw ti kha mino thuzirnak khalah kan rak zir ṭheu. Cun himi Timote sung khalah hin amah Timote hi, mino te ih Pathian hnaṭuan rak si ih, bishop tiangin a run ṭuan ti kha kan thei ih, a cutiak thotho in himi mino ih a thupitnak cu a dangah khuiah kan hmu thei ti len hi laknote timi ah hin kan hmu thei. Matthai bung 21 cang 2 in cang 5nak lam kan siar a si len kan hmu thei si. Jesuh in laknote a sang ti kha kan hmu. Cucu Jesuh ih tomi laknote a si ruangah laknote hin, man ṭha a co si ti khal kan thei ding. Curuangah, kannih, mino pawl Pathian thei lotu kan si ahcun, kan hrangah a ṭihnung um tuk. Hinah hin, thuanthu pakhat ah, thuanthu pakhat tiah himi a cang ngaingaimi khal a si ih, Billy Graham hi, Thuthang ṭha simnak ih, tel ve dingin mi pakhat a sawm ti si. Marilyn a sawm ti si ih, cun, a sawmmi cun, "Na Jesuh ka ṭul lo," a rak ti. Zarh khat a rei ah a innkhaan sungah a thi cia in a ruak an va sar ti kha a si. Curuangah hi thu kan sim awkmi hi nangpa ih thusim ka zum lo, na Jesuh ka thei lo, ka hrangah a ṭul lo, ti ih kan rak cohlang duh lo pang a si ahcun, tuihnu zarh khat fang ho kha kan awh ding, ṭihnung um tuk. Kei cu tuihnu zarh khat fang nun ding ahcun tuihsin nunnak cem khal ka poi ti cuang lo ding. Cuih zarh khat sungah cun ziangha kan nun man ṭha hnem ti vek ah khi a vung cang. Curuangah ṭha te, mino pawl khal va siseh, cun tlangval pawl khal va siseh, fala pawl va siseh, himi kan Pathian thu ah hin, ziang rel loin kan um pang kei. Pathian ziang rel lo timi hi, thuruk an run ngan ih, cumi pawl khal hi a zaten kan run siar lo ding ih, tui ti vekin himi Pathian thusim ih tel ding ih, Pathian thu ih nung ding ih, duhsaknak thawi in sawm tikah, na Jesuh ka ṭul lo, kannih tuah ṭulmi um lo ti vek ih kan rak sang pang a si ahcun, tuihnu zarhkhat kan nunnak a ṭihnung um tuk. Cuvekin leilungpi hi mino kut ah a um ti tiangin simawknak le zirawknak khal kan rak nei zo rero ṭheu. Ih Tita bung 2 cang 6nak ahcun, Pathian duhtu na si ahcun, leilung tlun pumpi khal hi Pathian duhtu ah kan cang thei vivo ding si. Ziangahtile mino hin ziangziang khal hi ṭuan thluh thei le thazaang khal cak lai si ih, himi ah kannih in mino hi tha kan pek zet tla a rak ṭul. Cunah Tita bung 2 cang 6nak ahcun, tlangval pawl mah le mah uk aw thei dingin forh aw, a ti. Curuangah tuihsun ah hin mah le mah kan uk awk theinak dingah, aw mino, aw tlangval, Bawipa in man a lo duh. Pathian ah na nun hi tuah ṭha awla Satan cu neh in a um ding ih Jesuh Khrih kan hmuh phah ding a si. Ka sual man thi ding leiba tham ding ka ngei ti lo, Khrih nih voi lamtah cungah kan thampiak dih cang. Kan sualnak le palhnak vialte a kan ngaihthiam. Hrun ding zeihmanh um lo, ṭih ding zeihmanh um lo, ningzah ṭihphannak zong um ti lo ding ih a dawtnak le zaangfahnak in luatmi kan si. Cu si cang ka caan ṭha le nunnak hna hi dawtu Bawipa pekmi an si e. A liam in a liam, a velngeihnak sung misual kan caah lunglawmnak thawngṭha, muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. Thisen in sual then kan si, thlarau in hrin kan si, hawhra bang rantermi fadawt kan si cang e. Kan nunnak le kan zeizong hi a ta kan si. Rocotu fadawt kan si, van ngeitu kan si, zungzal thangṭhat hla sa in lunglawmnak he Hallelujah, van Bawi Jesuh kan lawm cang lai. Cu si cang ka caan ṭha le nunnak hna hi dawtu Bawipa pekmi an si e. A liam in a liam, a velngeihnak sung misual kan caah lunglawmnak thawngṭha, muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. Ka nun ah Bawipa caah thi zong, Bawipa caah ka pum le ka zeizongte Bawipa ka pek dih cang. Amah mui in sermi kan si, sunparnak cang. A dawtnak fiangte ka hngalh, ka nun hlun si ti lo, nun thar in a nungmi ka si cang caah nitin Bawipa duhnak zulh in ka nung cang lai. tlannak thawngṭha, muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. Muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e.